Sorjitka Nungsiga Wangangdi Tumina Maru Luktadunale. Naubi Mache Nusida Amu on Sinduna Makadari. Nate Silatradi Masana Habakidogeva. Aisunga Sidi Yeng Bokorami. Equise Mitop Tona Adum Kanbaneva. Sidani Aina Noyum Sida Sulalang Indrise. Thoibi Claricra. Asutanga Sipo Jakpong Jibaneva. Noi Sidiba. Asi Haraga Naubi, Machinda Keke no Karasonduna, Repraptuna Mapan Tuli. Machan Tolapa Ubada, Naubigi Mabung Tonina, Mamon Noklaga. Piramabo Yaritamo, Yumda Hanam to Salukisila. Tonina, Kainu, Amukidorge. Naubina, Asutanga Sipamba, Jaktunamji. Tonina, Ha, Kayino the day. Naubina. Chak thong the babu, Kay Oidino, Jang later Vagi. Tonina Aina Nangon the Nungtigi Yangamon Habanatro. Now be Angang Machadona, Kapli, Makonikna. Aisu, Nasiti Cowdon a Yangamdre. Moist non Padogdi, Hangbirak by Yabani. Equated a moinu shibi one. Moina the equator, that can't be what they. But me na be marina tien. I am sorry. Asi Haraga Naubi, Hik Launa Kapli, Tony Su, Machan Butiams and Biri. Yarise, To, Laurus Lau, Adugane, Nanakara Tombiro. Naubina. I am sounding, isn't it? Somdana Mayam do. Jack is sing tok Naraduna, Taba Inkang listener Laga, Masama Sagikada, Potaba Jamnakri. Yohenba, Masado, Laita from Kangdana, Tung Manghan Handuna, Quichet Chatuna lady. I had Kanzana Batunda, Machan Abimgi Karamda, Purpok Tuna Kakali. Yohenba, Machan Bukoduna, Tong Tilly. Abe Mana, Gadarageta Mocho. Yohenbana, Tong Hango, Kainom Hage. Abe Mana. Tong du hangi, Yohenbana, Law, Nangini Hibidiji. Asi Harga Yohenba, Abe Magi Makut Paiduna Chingsilaga, bed to the Tapnapam Turley. Mataudu over the Abema, Ingangna, Kaywana Tamocho. Yohenbana, Nanga Imada, Jagoyu Azama, Tihelitana. Abe Mana, Hoi, Tihele. Although Aina Pamsabama Panga, am Teaudida. Tamocho, I Jagogatam Ningdreda. Yohenbana, Adudi Kayara nigga, Yara, Nang Jagoitam the Bear, Nangidamakda, Ayam Katnachi Jani. Abe Mana is Tamotona Egison Biriba. Yohenbana, Echangibu, Chen the Yaribo, Chen Baduna Bohoji, Population. Abe Mana, Kaipaun Haisa, Nahangidura. Yohenbana, Nate, Nangibu, Kaipaulige, Jagoigini. Abe Mana. Ha, Oza Pangabudamojo. Yohenbana, Pangbudunabu, Haijanga Isini. Abe Mana, Aya, Nupiro Nupara, Masakazabra. Yohenba, hide up not laga. Masakudi, Aina Kanbanidana. Abe Mana, Ado Nupira Batamojo, Tamojoga Hanakanga Mira. Yohenbana, Jagoibu, Nupanda Tamaga, Gududuno, Nupina Padra. Abe Mana Aeebudi Yadi Yane Ado Tamojogdi Kaidi Tinarino Yohenbana Hana Kanaba Miganatida Ngarang the Tinabani Jagoidi Fazan Hair I booked the Ngori, my Jagoida Abe Mana Us Mudka right down the Leramani Tamojogi Watasidi Mudka Blaihe Yohenbana Kanade Afaba Tabasidi, Naling a Fabani, Haying a Hector Chalaga, Hinerosy. Kanghow day, Abema, Makut Kudomidu, Machin the Tamlaga. Shh! Yohenbana, Kudoroge. Abemana, Walashinagadaba Amawali, Tamochaga, Taibotega Gorge, Sida Dumleram. Yohenbana, Yankana, Langanqua, Technologinasi. Abemana, Naranza Amalera Banina, Pakalinina. Asomna Abemana, Ani de Sukauri.
Mochaga Ibothe Kadu the Changlakuna, Tamna Famte. Ibothe, Yuhen Badamunna Yengduna. Yuhen, Assemba do Hayo. Adu Yambasil dubu, Kananu Karino Kangdana, Hekta Pitoli du Bukainu. Mochana, Tamocho, Ngasai Pido Kananu. Abe Mana, Aran Boyram Nadi, Idea Rego. Yuhen Bana, Yarise, Noi Mayamgi, Tingnabada, I Rego Hangi. Ibotena, Hoine, Hyrone Assembled. Yuhen Bana, I Gamlagi Malhamba amuk Changridana, Aduda, Ainangasai, Pisapi Hibanupido, Yam Usitana, Mimayum Duda, Sel Thorle and Bone. Hekno Sitana, I saw Gaptosan Banidana. Abe Mana is Kaya the line a higher Nayamune, Mingon the Sel Mayam Pitukurga, Nate, Adobata Mozogi, Natauraba, Sentoladi, Tobase, Masana Tabani. Yuhen Bana. Nayam Jumna Pazana Thoibi di Faba, Uhewatado, Yam Hautaba. Abe Mana, Aduboba, Imungduga, Karimari Toknadana. Ibot Hena, Moina di Nanasel Biki Hibasi, Kangbra. Yuhen Bana, Moina Kamba Kangdaba, Agidi, Panging Mating Pankri. Ibot Hena, Hoida, Miki Mating Pangbu, Patabat Havasunate. Adubuke Karage, saying Nadum Hayabdubo. Mochana Damochona Mateng Pangibagi Maram Amadi Lerangani. Yuhen Bana Pangling Labasu Pang the Bie Adubu Kana Latraba Mapamachana Aduyam Basildi Kaidegi Singakani. Abe Mana Makoi Sumini Laura di Sunamdana Sinkana Bohana Sani Damozok Sidiba Minusiam Leebiribi. Yuhen Bana Makong Yadraba, Mimana Draba Mapamachaduna, Karamba Mafunda Jatuna, Sunom Lugani. Ibotena, Yare, Toglasi, Patabataboksunate, Migi Mating Pambiba, Len Hapsin Bagumani. Mochana Tamocho, Mapamachanigi, Kanasulay Trouble. Yuhen Bana Kayama Lerambe Adubu Mapantung the D Udre. Mochana Tamocho Mimana Drabai Koise, Hiram Kudinda, Janafam Ladiko, Makoishu, Agumna, Adumak Ladra. Yuhen Bana Mocha, Adumna Haibagagino, Nakoi Ladam Bana, Tabunkum Haise, Mapumpan Bane. Mase, Mioi Kanagi, Maranate, Kudingmuk, Punsigi Mateni. Ibotena Yuhen Aina Inaugi Wakalonbu Tagatli Puksel Sengatoba Tabukti, Kana Amada Hydrabasu, Matamgi Matungina, Adum Kangarapani. Yuhen Bana Aini Henakalak Jabadi, Mimana Draba, Sainaraba, Moizerabasu, Nomagi Pukjakta Naba, Hingbagilan Famda, Akiba Yaudana, Angamba Sinta Paiduna, Wana Hingzaba Sibuni. Masisu, Top Topa, Punsiki Mahawamani. Ibotena Yamna Nungaiti, Mapa Machana, Hinghoriba Matodo. Abe Matapna, Tamocho, Mimana Drava Makoina, Karisin Pam. Yuhen Bana Nang Nahing Satuse, Makoi Mayumdani. Abe Mana Agi Ozana Kana. Yuhen Bana Lairaba, Sainaraba Mapadugi, Mimana Drabi Machado, Nangi Ozani. Abe ma Nungaitabagi Matauda, Tamocho. Asam na Numitu Hokre. Amam Angan Sinarakpa, Ayuki Matamni, Thoiba, Ngaina Hoduna, Gamla Saba Hokre. Ngahak Leraga, Mapa Surzisu, Mapan the Toli. Asum Yenglakpada Ure, Macha Atombana, Haiba Haitaboy, Yang Wana Gamla Sabadu. Surzit, Mitfam Hongdana, Nungshiba, Nungaitabagi Mityangda, Wadingangda, Tumina Machawu Yengjeri. Nungsi Sutolai, Mababu, Tapna Kauri. Baba Surzit na, Isathoy, Baba Sidalaye. Nungsina, Baba, Thoiba Wat Kraba. Surzit na,
Hawale. Asida gamla sariye. Nungsina, aha, Thoiba. Thoiba na, kay hagi che. Nungsina, larihana patholao, sise sangbige. Thoiba na, hoy, siyam tolo shilam kige. Asi haina ringeda Toniga machan naubiga su thongalomdagi punna jangminari. Surjitna, kay leragene, ngasidi noi ani haunaraga laisibo. Tonina, kaka, ngasi se thabakrayamba. Aduna nganna chapadada naubiga adum laminari. Surjitna, o hauju saladero. Tonina, hoy kaka, chaladawni. Ado Thoibadi ude kai lekrage. Surjitna, to asida kamla sari. Toni Thoibagi manakta sangsili tapna famthaduna nungsiba mieng ama yengduna. Thoiba, larihana pathokpa yadro. Thoibana, daton sise ngarang losinge tawba. Aduda ngamhaudre. Haujuk aina losinge tawbane. Tonina, phare phare. Haukrabanina loisilo. Loidoraba natro. Thoibana, loidore daton. Tonina, sese. Sina horil iskunjabada achapachanaba. Asi haraga Toni kongrok pocket adudagi chamasapi amalok toktuna Thoibada pirei. Thoiba Toni da hairap yenglaga tapna kumlei. Yarani da daton. Tonina, yade lokshiluse. Asi haraga Thoibagi furi khawaduda chamasapidu sat hapchili. Thoiba wangang dana tuminalei. Toni momon noklaga. Daton chaluki ko. Toni fuk hogutuna surjatki manak nakna amuk sangsinduna. Kaka ayamu chaluki. Surjitna, hoy, gyantana fazana chaluko. Toni na, hoy kaka. Toni machan nungsida amu onsinduna. Nungsi, naubiga fazana leminaramuko. Nungsi momon noktuna. Hoy daton. Asi hairam laga Toni susatkre ngahak lairaga. Abe amaga yuhenbaga amuk tapna changli. Anido lakpa ubada surjit hairak momon noklaga. Nang laedana ibungo. Yuhenbana, aukaka. Surjitna, madi kanano ne. Yuhenbana, ichanupine kaka. Surjit abe amada onsillaga. Ichagi mingdi karikauba. Abe amana, abe makawai kaka. Surjitna, isa anidi masaksu phazai. Nahaidi kaya tamlaba. Yuhenbana, kaka, aina hantak tube thabane. Aduga mana tien thaba. Surjitna, o yam tamedana dude. Yuhenbana, adokaka, kainanta haisage. Surjit momon noklaga. Hayune, kay lerage. Yuhenbana, ekhoy abe mase. Kaka nahanwaidagi jagoi diyam pamjarapa. Ado hiram sidadi thaziludaba. Handakti exam sulораbanina tamba chathalasirana tawba. Aduda ojabudi miyam leba. Mana pambadi amta yaudraba. Surjitna, hoyne, pamjarasu oza yaudrabadi kamaina tawni. Yuhenbana, ado kaka, ojabudi lehiraponida. Surjitna, yam phareni adude. Isa sinabu pamjarabo. Abe amana, hoy kaka, handakti pamudrasu adum yare. Surjitna, o pamdragasu adum yaninglaba. Yuhenbana, ado kaka, mai oza se atekana sunate. Ozagi ichanupiduni. Surjitna, ha, ekhoy thoida tamdoiba. Abe amana, hoy kaka, isedo amta unazaba yagadra. Surjitna, lao, adugi oiradi ngasaina haiba yadro. Ai nache kuthorake ko. Asi haraga Surjit imung lomda onsinduna machabu kawi. Taraduna nungsibu naubina makhut samduna tapna mapan tholi. Nungsina, kay hage baba. Surjitna, nang unaba kana no laine. Nungsina, naubida onsinduna
kana takidanaba tapna chiron tawri. Naubi, kana kanano masak khangbra. Naubi su tapna ngarang gamla yengbala amba nupaduni nupi amasu yauri kanano khangdi. Surjitna hai naubi leptana leirene namanabi se khangnongne. Naubi ikai boy masadu ihei hainadana. Hoi kaka. Surjit yuhenbada amuk yengduna. Ibunga hairo nangi apambado nazanga sanazaro. Yuhenba ngasaidagi wa mayam nganglambadu ikai bana mang thakiduna wa ngangbang ngamkhidri. Mataududa machin yangbi abemana momon noklaga sat hairi. Je aise jeda jagoi tamjagena haibalakpani. Nungsi ingangakna. Ha aingonda. Abemana hoi se jagoi phajana saina aikoi tamona sutame. Aduna tamona yarabanina aisu adum yare. Nungsi tapna aidi khang haiduna sarubasu nate. Sum pamjarubagi pangsada sabane. Aina bu kamaina jagoi tamdoino. Abemana aisu segumane pamjarubagi tamningbe wani. Aina jagoi sabi oiraga kanani yeningdoino. Phajagera thigera chena ahiba kharada adum tambiroba. Aduna adum penjarage. Nungsina ado aidi angang khara khumjilaga sumchabanina abemana chapchare adudi aina ahanba ahan oina tambidabani. Nungsi abemagi wahaida khumphum khangdre yaningda adum yawa tabani. Abemana amuk makha tari. Ado che hayengdagi adum lakpa haujarage. Chegi ahangba matamda habiro. Akhoi adum nangnaba lakjage. Nungsina aigidi achinba matam leiteda. Ahangba ngaktani. Noina sangadaba matamda adum lao. Aigidi yada yaida. Abemana o ado kakaga segadi khangnajare. Somgi mingdi naubina naubi somgina abema. Abemana hoi aikhoi ni se iron so irongadaba mali. Ngasi dedi phajana khangnarasiko. Ado naubi se je hoi swaidera natraga yumthangnabra. Naubina yumthangnaba hairase yare. Yang kana nangnaba mari budi nate. Sum ichin inaugumna leminarakiba. Aduna hojik phawba thadoknaba ngamdre. Abemana as yam nungsina zatnine. Surjit yohenbana maru lukthaduna leibadu ubada hairap noklaga. Ibunga kaidaure tumina leirade. Nasan singse khangnawne. Naubi nangsu nabungse khangnawne. Naubi tapna tamogi mingdi keikoge. Yohenba ikaina. Yohenba kawe. Abemana amuk. Naubi aikhoi tamose yam ikai thigan mane. Naubina adubadi aikhoi sesune. Nungsi naubigi makhutta khusinna tapna si. Naubina kainu he chumbu chumdra. Abemana ado naubi nangsu adum leiramko. Aisu hayengdagi la horodoini. Naubina aisu tamba yaudini kainu. Asumna mathangi numitagi hauna lepa leitana jagoi tamba adumak chetlami. Abemagi chathok chasen thindok thinjin khudingmak kana chena handana yuhenbana torami. Asum khangnarakpa tinaraklabanina matamgi matung ina ikai hangoinaramba mayamdu loina mangkhre. Naknaba mari machin manaw kumna ikoi koinadaba horakle. Asumna asum khanghaudana tha amamukti haujinkre. Yuhenba bete hituna wakhan kaya khali. Tapna machinda soli. Phanadi koirese. Aina mangonda haining haibangam latrise. Aibu sumaina kayam koina lekidoino. Amuk hairagana mana amuk kai haibirakpa. Ahanba phongdokpa numita arrebasu oidi jala. Yuhenba makoktu amuk khotlaga. As gyan taadreda. Tanzadada abemasu chasanglai yuhenbagi mataudu yenglaga. Kai phibam no tamojo dude.
yu hen bana nang lo shin ba lora ba abe mana tamo cho isangam de haido adum potharo ai tai bo thega oina chalage